Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel saya, Yuyun Haryani. Pada video kali ini kita berada di kebun pisang milik saya ya teman-teman. Ini yang ada di depan kita adalah pisang mulyo. Pisang mulyo yang sudah dipotong jantung pisangnya ada 2 minggu kurang lebih teman-teman. Ini penampakan pisangnya teman-teman. Di sini anginnya lebat ya teman-teman. Ini daun pisangnya sampai patah seperti ini teman-teman. Tetapi ini tidak saya buang teman-teman, karena ini daun pisangnya yang atas kan sudah tidak tumbuh lagi. Jadi ini untuk fotosintesis teman-teman. Jadi dibiarkan tetap seperti ini. Ini anginnya teman-teman. Anginnya sangat kencang teman-teman. Seperti ini. Setiap hari seperti ini. Sampai daun pisangnya pecah-pecah. Seperti ini teman-teman. Kita dekatkan, kita lihat dari bawah. Buah pisangnya masih tetap bagus teman-teman. Inilah pisang mulyo yang terkena angin di awal tahun 2023. Seperti ini teman-teman. Demikian video dari saya, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya teman-teman, supaya channel saya lebih berkembang lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.